Yeah, good afternoon, guys. Mazura bwino konse kumene tili. Yayi chifukwa cha mabize ena ndi ena sinapeza zoti update tachitulapo kupatsirana komano the good news is kuti tikupanga track ma zonse zimene zikuchitika kunjaku. So a Trump aonetsa kuti ndi munthu mmodzi amene pachizungu amachita kuti coward, kama kuti munthu wamantha kwambiri. Yeah, Trump ndi munthu mmodzi wamantha kwambiri mokuti kumene anali kuja ku Ankara kana ku Teke, mazozo kuti Teke yapanga boda, yapanga malire ndi dziko lija la Iran. So akulu aja anafika kumene kuti ndithu komabe zikuoneka zoti pobwirira anayenera kuti asinthe ndege chifukwa akuti mantha achabe kuti zikhoza peza zoti Iran yandiphulitsa mu ndege momwemo, pamene Iran ilibe plan iliyonse yokuti apange attack a Trump ku dziko la Teke. Ndipo Iran inayankhulanso kuti ife tilibe nazo ntchito kuti a Trump ali ku Teke, ife kena ndiphulitse ku Teke. No, actually kwa ife tilibe nazo ntchito. Komabe Trump be mantha ndi manthabe ndithu anapeza zoti ndege imene adawapatsa ku Qatar imene ndithu anayisiya kale kuti ayi koma ndikuye ndege ina poopa kuti zikhoza zoti ndegeyo awaphulitsa. Atolankhani inolimba mtima ndithu anayesesa kuwafunsa Trump kuti akulu kuti kusintha kwa ndegeko mukuopa, muli ndi mantha kuti inuyo mwina dziko la Iran litha kupeza kuti lakuphulitsani. Iwo ndithu sanachita manyazi ayi koma kuvomera ndithu kuyankha ndithu mantha wawo kuti inetu actually mukudziwa kale kuti ine ndili pachopsezo kale, right? Komanso ine ndili pa wanted list ku dziko la Iran. Iran imandisakasaka kwambiri ndebe ndimayenera kuti ndisinthe. Definitely kumene ndikunali kuvomereza kuti ukuku ndi ma security issues amenera kusintha basi. Stephen Nelson from the New York Post. I'd like you to address speculation that you're leaving Ankara not in the new Air Force One because of security concerns involving Iran. You've spoken today twice about them possibly assassinating you and possibly being successful. Did that concern have something to do with Well, I speak about it a lot because, you know, the life of a president is very dangerous. It's 5.2%. You know what a race car driver is? 1/10 of 1%. A bull rider, that looks pretty dangerous to me. It's 1/10 of 1%. No, it's 5.2% is you don't make it. You should have told me, you're an excellent reporter. You should have told me that years ago. Maybe I wouldn't have run. It's a very dangerous profession. No, I'm number one on the kill list for Iran. Hey, Sean McCreesh, New York Times. But why aren't you flying the new plane home? Say what? Why aren't you flying on the new Air Force One home? It's flying to Europe, to one of the big bases, 2 or 3 of the big bases, where we can show it to the people. And we'll be going home by normal methods. But we have it going to Europe, to a couple of bases, actually. Unlike tiyang'anane Supreme Leader Ali Khamenei kuti chinachitika nchani, iyeyo akuti pa nthawi imene zimastima zimachani zitakungana kunyanja kuja ku dziko la Iran anabwera nkumuuza achitetezo makamaka akuluakulu anawuza akulu inu apofuna kuti munyamuke tikakubiseni kwina kwake ndithu tikakubiseni. Komano Supreme Leader anena kuti no, ine ndithu sitingathawe sindingabisale nanga ndikabisala ine nanga anthu anga ndikabisala nawo limodzi kuti ndikabisaleko. No, ngati afuna kundipha ine akuyenera kundipha ine. Yes, actually, Ayatollah Khamenei was in his office every day, and several times the security asked him to move from his office to another city, and he refused. He said, if you could move 90 million Iranians to another city, I will move after 90 million. Actually, imene imachita kuti kulimba mtima. Mukamamva kuti braveness mawakenda amene mukamamva kuti coward, munthu wamantha kwambiri, ndi zimene apanga a Trump apa. Mantha kuti akhoza kundipha anzawo kundipha ine. No, actually it's okay. You see? So mtsogoleri ma qualities a mtsogoleri ndi amene akusiyana apa kuti zinthu zokhala bwanji. So anyway, tiyeni tilowe ku nkhani zina zokhuzana ndi a Trump amene aja ndi dziko la Iran. Dziko tinapasana update ino kuti nkhondo ija ndithu pakati pano yayambiranso. A Trump akuti iwowa basi MOU ija memorandum of understanding ija ayikansula, ceasefire ija yatha basi
kwenikweni azingokwapulana kuti akuti Iran ndi anthu amene ndi mascam, okay, ndi mascam. Wabayatula nkhani banafasa kuti akulu bwanji inu bayamba paja mkana kuti they are more rational kapena kuti anthu kuti anzeru, logic, reasonable pano mukwanaso kuti lotera kuti ayi ndaona apa pathu 1 week apa zimene apanga 1 week ine sandi sangasi zimene apanga zake ndi ndona ngati anthu amene wawo sindingapange nawo so deal. At the end of the day zopezekanso kuti a Trump aja anawuzidwanso kuti komatu mafuta atu ndi akuoneka zoti akweranso after inuyo mangwanena kuti mopanganso strike dziko la Iran mafuta akuoneka zoti akweranso kachikena. A Trump anazanena kuti mapapa chachikulu chona kuti nkhani ya mafuta ayisiyeni koma ndingofuna ndinene pano kuti Iran sizakhalanso ndi nuclear weapon. Yeah. The oil markets are up today around about 7% for WTI and Brent as well. The world is taking you at your word, sir, that the MOU is over, that the ceasefire is over. What happens next, sir? Are we on the cusp of a full-scale return to full conflict? Well, I'll tell you what happens next. We're never going to see Iran have a nuclear weapon because that's much more important than the numbers you're talking about. The prices of oil are dropping like a rock. Now they'll be up a little bit, and this will end very quickly. That's all. I mean, the point at Trump ayinayo akuti Iran isazakhaliso ndi nuclear weapon, chida cha nuclear. Bas, actually akuyankha zinthu zosiyana napo ndi ma context amene ali pa ground. And at Trump after izi zikuchitika, okay, mafuta nthawi imwe yakukwera, at Trump pakuyaso ndege akubwesa statement ina atona zoti zinthu zamba kutere. At Trump akubwesa statement ina yona kuti ababa Iran ndi mbira sofoni akuti afuna kupanga deal. Actually limene tundibodza limene a Trump amakhala akuti panga nthawi zonse. Another way of doing it. We have many ways we can win, but we've already won militarily. They have very little left, and they want to make a deal so badly. They called a little while ago. They want to make a deal so badly. I just don't know if they're worthy of making a deal. I don't know that they're going to honor the deal. That's the problem. Because they're sort of crazy, to be honest with you. They're sort of crazy. They're a little bit out of control, but they want to make a deal. Badly. So, Mbuyomu, tena kuti dzulo USA inapanga strike dziko la Iran. Yapha anthu okwana 14 ku dziko la Iran. Iran nayonso ndithu yabwezera. Yaponya mabomba kuma base special tidziwo pano kuti anthu asilikali 40,000 tikanaja kuti ali ku Middle East sadachoke ali konkucha. Right? Sadachoke ali konkucha. So zimene zikuonetsa kwanena kuti kuma base kwa kuchako, right? Ngati Iran ikupanga be strike ngati kuphutisabe abaya yonjezeraso pano fa pano makhala Kuwait, Bahrain pano bayonjezeraso Kuwait yonjezeraso Qatar ngati mayiko atatu, right? Kuti kumene koso ndithu akuyeneraso ndithu aphutise kuma especially kuma base kwa ma Americans. Anyway, tabweleranso mu chipwirikiti cha nkhondo. And this time I don't know kuti kazikhala bwanji komano dziko la Iran lanena kuti zikuoneka zoti Trump ayiwala kuti language yawo chiyankhulo chawo chofuna kuopseza anthu sichingagwireso paife sichimagwira ntchito funa kuti panga bully anthu funa kwapanga tize anthu kwa ife sichingagwira ntchito. Zimene zinthu amayankhula ndi speaker wa nyumba ya malamulo ku dziko la Iran dzina lake Mohammed Ghalibaf ndamene anayankhula kuti definitely izozo palibe strike inaliyo semene ngabwere ndi ifeyo osabwezera kubweza ndithu tikuyenera kuti tibwezere. So zinthu zingapo zimene ena angopanga translate amasulira monena kuti zikuoneka kuti ife tikuplayedwa makamaka dziko lonse lapansi likuplayedwa chifukwa ina kuti a Trump aja anazaulula kuti tinatsala ndi mafuta a mwezi wokha basi pa America. Okay, Iran inatsegula kuyamba kudutsa akokera mafuta kumene kuja after akokera then akufuna afinyeso. Okay, akokera mafuta chali nawo mafuta aja sopano even so ma business amakhala uzoka kuti nkhani tiso ndi stock market, right? Chabuna ma business akuti digital amene sopano. So kumene koso misika kumene koso nayonse kumakhanga ti nkhondo jaka ngoyamba
nkhondo chikungoti yangoyamba mafuta ndikutsika mabusiness iso amakhala kuti amagulitsa, you understand, a Trump watch ndithu market yawo zikatelekena kutsika sichoncho amene amapanga za digital ku exchange amatsata bwinobwino business yako kumeneko. So it's like a Trump akuplay a game apa mafuta alo zatheka afuna akakhangira afinyeso apange business akathaso ayambaso teni ku negotiations tendikakambirana that's all. So kumangoplayana kutheke kumene kunali summit ya NATO, right? Kone kusiku kunakuyaso ndithu mapresident osiyanasiyana ena mwa iwo kunaliso ndithu Zelensky amene panopa akuoneka zoti wayamba kusangalala. Mbuyo mucha tinauza naso kuti Zelensky akulandaula chifukwa cha nkhondo ya dziko la Iran kuti makamaka chithandizo maiko ku Europe samampasa, koma pakali panopa zikuoneka zoti I think ali mulaini ndemoti anamuuzaso kunzi kuti pachama ndithu kakambe mukumbukira ama ndithu apita ku Russia tikambira ndi Putin kuti izizi zithe, right? Pakati pano wasintha language, wasintha chichewa ndithu akuti amamfunsa Trump akuti anali Trump akuti akulu mutha kupita kucheni kukambira ndi Putin ku Moscow akuti asindingapite umene kuti amen for kulima bomba a Ukraine, kulima drone a Ukraine. It's like Awanga is making fun of Russia, okay? President Putin said, I would love to meet in Moscow. And I said, I don't think, I have to put myself in his position. I don't know that he'd go to Moscow. Maybe he would. Would you go to Moscow? It's difficult. There are a lot of Ukrainian drones there. That's dangerous. Awanga so ndimezi ukhala bwino kucha. Anyway, akabwereraso amene zikakhala kuti kuzabwereraso attention achokaso adzayambiraso kupangaso zakeso kupemphaso kuti mina nkhondo ite kenako aone kuti apangabanji. So ma update amene ndithu ena awo ndithu tipasanabe kuti tione kuti kunjako kuli banji, koma pakati pano ndithu tisiyane pamene papa. Guys, thank you so much.